A koliko je danas taj moral, kako bih to rekla, koliko je danas, da li je danas izopačen moral, da li danas vlada tako nešto, jedna destrukcija totalna među mladima? Pa ja mislim da 90-ih je još i bilo morala, zato što je bilo ratno stanje i onda sve te velike globalne nesreće kako se desila i našem narodu i svim narodima u regionu zapravo ima neku moć sabornosti gde ljudi više brinu jedni o drugima, gde su dobri jedni prema drugima. A od 2000. godina kada je kao nastalo takozvano blagostanje, onda čini mi se da je da smo počeli da ulazimo iz zapadnog sveta, iz zapadne Evrope i Amerike, sve ono najdekadentnije, sve ono najbolesnije, sve ono najužasnije i to nam se predstavljalo i predstavlja nam se kao moderno. I onda ukoliko čovek ne živi po tom modelu dekadencije, onda maltene ga proglašavaju za ostalim, ukoliko je čovek tradicionalan, ukoliko je, što kažu naši stari, zdrav u glavu. Jedno je živeti savremeno, a drugo je živeti krajnje, dekadentno i sve ono što je oduvek bilo sramota i što je bilo boleština i što je bilo ludilo i što je danas se proglašava za poželjnim, civilizovanim, modernim, jer pobogu dolazi iz Amerike i Zapadne Evrope. Da. Kad ste već spomenuli Ameriku, iz Amerike nam dolazi i New Age, ali tako? Pa dolazi pa na kraju krajeva iz Amerike. Da li ste pratili seriju Seksi grad? Nisam mogla čak ni da odgledam ovu poslednju, došla sam do neke četvrte epizode i videla sam neverovatnu propagandu svega što je nenormalno. Da, baš sam tu htjela da prokomentarišemo, zato što to je jedna kultna serija koja je obeležila recimo i moju mladost i mnogo žena je obeležila neki period života, ali sećam se tu New Age, tu prvi put sam se susrela sa tim, znači bila sam tinejdžerka koja gleda seriju i Charlotte odlazi na ono šta sam ja kasnije išla u New Age-u, znači identično te radionice, identično vibriranje, identično tome svemu. I to je negde ta epizoda i ja posle kad sam ušla u New Age onda kao ja kao i Charlotte je bila i koliko u stvari to svo vreme kroz tako neke serije već počelo da se provlači da bi sada već postalo normalno. Nije normalno, samo je masovno. To nikada neće biti normalno. Neka pojava masovna ne znači da je normalna. Da, taj New Age je zapravo najopasnije sektno delovanje, upravo zato što ne liči na to. Oni zloupotrebljavaju psihologiju, medicinu, fiziku i to je na prvi pogled veoma primamljivo, jer vi prepoznajete zaista neke istine iz psihologije, pogotovo koji pre toga nešto voleo da pročita, pokaziva neko interesovanje za to. Tako da tu se zaista prepoznaju neke, evo sad NLP, recimo govorničke veštine, snalaženje u svetu biznisa, sticanje menadžerskih veština, znate šta, to su takve podvale strašne. Ja poznajem žene koje su pokušale da izvrše samoubistvo zbog NLP-a, koje su završile u duševnim bolnicama. Ja poznajem i poznavala sam jer se obesila. Moja drugarica stara preko 50 godina, znači jedna žena u zrelim godinama gde ne bi niko posumnjao, pogotovo što je tako bilo uvek otresita, jaka, snažna, pa i drčna da kažem. Ona se obesila, ona je oduvek zapravo imala interesovanje za onostrano. I tako je ona krenula sa horoskopom, pa da joj gledaju horoskopdžije, da li je neki utorak bolji ili je neka sreda dobra, da li je Merkur u Veneri ili je Saturn u Uranu ili već tako čime oni zamlaćuju. Pa je onda išla kod hodža da joj kao piše zapise, pa da je neko skida magiju, pa da je neko gleda u šolju. Oduvek je zaista pokazivala sklonost kao nostranom, a takvi su jako zgodni da upadnu u mrežu New Age-a. I onda je ona mučena krenula na meditaciju i radila je neku anđelsku meditaciju gde je svetlosna bića viđala, komunicirala sa njima, Oni to predstavljaju kao anđela čuvara, kao da svaki čovek ima nekog svog anđela čuvara i ona mučena mislila da komunicira sa anđelima. Međutim, nisu bili anđeli, bili su oni drugi. I verovatno, pretpostavlja se osnovano da je pod njihovim uticajem izvršila samoubistvo tako da se obesila. Tako da ništa nije bezazleno. A ja sam istražujući za roman U zagrljaju princa tame, kada sam razgovarala sa satanistima, pravim satanistima, od njih sam čula nešto od čega mi se zaledila krv u žilama. Oni su meni rekli: Simonida, New Age je satanizam, samo što oni koji to praktikuju to ne znaju. U jednom trenutku otkriju, a onda je za mnoge veoma, veoma kasno. Zato što, dobro je ako završi u duševnoj bolnici, jer ima nade, ima spasa, ali mnogi ne dođu do bolnice nego izvrše samoubistvo, jer je strašan to ispiranje mozga, to programiranje mozga i oni zaista dobijaju moći. Ja sam razgovarala sa preko 50-ak žrtvi New Age-a i oni mi svi kažu jednu rečenicu: to radi, to stvarno radi. I mi zaista imamo moć da upravljamo ovim svetom. I to nije, kaže, zabluda. To zaista deluje. Da mi pričaju ozbiljne osobe koje poznajem, kojima verujem. Osobe za koje se vidi da su čiste pameti i zdravog razuma, ne umišljaju. Onda, nakon nekog vremena, to izgubi moć, jer čovek naravno nije Bog.